Bienvenidos a Makita Colombia. Mi nombre es Omar González, manager de la línea de mantenimiento. A continuación les vamos a dar a conocer uno de nuestros combos especiales que tenemos en el momento. Es el combo 1609. Es nuestra aspiradora especial DBC 261 ZX11. Las características principales de nuestra aspiradora, ¿cuáles son? Viene pues con una manguera, viene con una boquilla especial para piso y también puede servir a su vez para lo que es limpieza de tapetes. Una encosta de un tubo extensor, es un tubo en aluminio, el cual nos va a permitir extender mucho más la boquilla para cuando realizamos la limpieza. Este tipo de aspiradoras consta de dos sistemas: un sistema de bolsa, el cual la bolsa nos puede permitir recoger hasta 2 litros en lo que es la parte de mugre, pureza. También consta de un filtro, que es un filtro